Selanjutnya, Ida Nabe sekaligus pembina ring pusat jagi ngicén orah-orah. Nggih, suksma antuk galah. Om Swastiastu. Inggih, para uleman sareng sinamian puniki nénten carca nak lingsir siki-siki santukan akéh sampun sané rauh ring rahina suba déwasa sané becik puniki. Nggih, inggih punika pengukuhan kepengurusan Jagabaya Dulang Mangap Kabupatén Karangasem. Wih, keren. Pengukuhan sakadi sapuniki sampun mamargi antar becik sakadi sané sampun cingak sané wau. Nak lingsir sakadi napi wastané pembina ring pusat sapunika ngaturang suksma ping banget puniki. Riantukan ring Kabupatén Karangasem puniki sampun wénten secara sah, secara resmi sapunika. Nggih, inggih punika Dulang Mangap, Jagabaya Dulang Mangap. Inggih, ring Karangasem sapunika. Riantukan kawéntenan sapuniki menggugah sapunika para semeton pasek sané wénten ring Kabupatén Karangasem puniki nggih masikian ring napi wastané masalah-masalah yang berhubungan dengan nggih keamanan sapunika, ring para semeton pasek khususnya, ring secara umum, ring sawewengkon Kabupatén Karangasem. Tepuk tangan, dumun nggih. Santukan sejarah Dulang Mangap puniki sampun wau kawedar, sampun wénten duk inguni. Nah, mangkin jamané mangkin sapunika, nggih, jaman kemerdekaan, di bawah naungan Negara Kesatuan Republik Indonesia sapunika, nggih. Kita berdasarkan negara hukum. Nggih, dasar kita adalah Pancasila. Nah, puniki riantukan sapunika, untuk menjaga persatuan dan kesatuan punika ring pasemetonan pasek sapunika, untuk masalah keamanan sapunika, kawéntenan Dulang Mangap. Nggih. Mulanya punika mulai ring napi? Nggih, kawéntenan pembangunan ring Pura Catur Parahyangan Ratu Pasek Linggih Batara Mpu Gana ring Punduk Dawa Dawan Klungkung sapunika. Nggih. Nika mawinan semangat warga Pasek untuk membangun baik di dalam material maupun di dalam jati diri. Nggih. Sapunika. Nika mawinan iraga perlu, nggih, ngawéntenan, nggih, masalah keamanan, nggih, ring sawewengkon para semeton pasek. Napi sing mawinan punika? Nah, iraga dados pratisnanan Ida Batara punika, napi iraga masalah keamanan itu penting. Ya, negara pun, nggih, negara pun punika, nggih, wénten napi wastané masalah keamanan, nggih, wénten Menhankam, nggih. Wénten napi wastané di atas nika wénten, nggih, koordinator, koordinator di atas punika Menko Polkam, nggih, punika. Di atas nika baru panglimanya presiden. Mangkin napi Insinyur napi Joko Widodo sapunika. Nggih. Nah, taler sapunika ring tradisional sifatnya punika wénten pengamanan Jagabaya Dulang Mangap. Pasek sudah membentuk, nggih, apapun napi wastane punika nanti segala sesuatunya tetap kita berhubungan dengan apa? Nggih, para semetonan sane wenten ring pusat, ring provinsi maupun ring kabupaten, lan ring kecamatan pedesaan sapunika. Sinergi, nggih, sinergitas nika diperlukan sapunika. Dalam napi wastan punika santukan napi gaab jagat sati puniki, nggih, iraga puniki nggih, dados jatma manusia, jelas sampun tidak sempurna sapunika. Nggih, nggih. Ngiring sareng-sareng, nggih, kawentenan dulang mangab, jaga baya dulang mangab puniki, iraga puniki mangda sakadi basa mangkin, satia ring sesana, wirang ring semeton. Punapi iraga masesana? Nggih. Ring kauripan iraga wenten etika sesana, darma sesana sane patut iraga nginutin. Nggih, ten dados lepas raga ring sesana. Untuk sesana ring jaga baya dulang mangab puniki, nika sampun wenten tertera di dalam aturan-aturan yang dimaksud di sana adalah ADART-nya sampun wenten. Nggih. Sampun. Nika tetep nika harus wenten ngamel siki-siki, santukan nika penting pisan. Nggih. Punapi nika tutujon nika? Nggih. Dulang mangab sane kabentuk puniki jelas sampun wenten punika. Nggih. Intinya napi? Iraga nganyah ring Ida Batara Kawitan. Punika ring niskala. Ring sekalane raga nganyah ring para semeton ragae ring sajebag Bali, ring Nusantara maupun ring desa para desa. Punika tutujon ragae puniki. Nggih. Nggih. Nggih, eling punika. Raga harus, nggih, siap nganyah dimanapun. Sakadi bos nak lingsir ring pura kayangan yang berhubung dengan pura-pura genealogis, yang termasuk pura genealogis punika, nggih, ring Catur Parahyangan, ring Dadia Agung, Dadia-Dadia muang ring paibon utawi Kemulan Pakumelan. Kemulan Mrajan Agit, Mrajan Agung. Sapunika. Nah, kalau bisa raga diminta ring pura umum sifatnya punika ring Dang Kayangan, ring Sad Kayangan, ring Kayangan Jagat punika, nggih. Raga mau diminta misalnya, ya, kita siap untuk ngayah taler sapunika, nggih. Nggih, tapi tidak boleh keluar dari apa? Aturan-aturan yang sudah kita tentukan sapunika. Nggih. Punika yang penting sesana. Yang penting etika raga we. Punapi raga beretika. Nggih. Tentunya kita harus napi wastane tetep eling ring konsep ajaran nika napi kawastané aluh sajan ucapan Tri Kaya Parisuda. Nggih. Sampun. Artiné berpikir, nggih, berkata, lan melaksana, berbuat, sapunika, nggih. Sing dadi raga mara raga ngaba kuaca madaging tulisan barak putih selem sapunika, nggih. Raga di masyarakat ten dados raga arogan sapunika, nggih. Sapunika. Kita negara hukum. Élingan sapunika. Ten dados arogan sama sekali sapunika. Yang wénten arogan, nak lingsir manten sebagai pembina puniki, paling malu sampun nak lingsir yang ten dados orinan sapunika. Nggih. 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 Nah, kalau organisasi ini sudah misalnya dalam aturan Menkumham sapunika, nggih. Kalau misalnya kita